Hello guys, once again welcome back to my channel. Aji moikhan ekta notun content loina aise. Moikhan aji toh picnic te jabole ase, moikhan family picnic ase etu toh. Toh apni khan bi ahibi, moikhan picnic la spot khan, jaga khan bhal bhal tate ase hoishe. Moikhan bi ekta ja ase najane, toh moikhan tate jaina apni khan ke dikhai dibo. Toh keep on watching. Gari te buhi ase, etia moikhan la spot te ja ase. Spot toh Doyapur side te ase hoishe. Toh apni khan bi sabi, spot toh bishi bhal ase hoishe. Toh apni khan ke bi loi jaina dikhabo de. Aru yate Hi. La chotu duita ase. What is your name? My name is Nisono. Say one by one. My name is Zikono. And My name is Niseno. Moikhan te moikhan la halfway te punchi na ase. Dukan te saman kiba kinibo jaina ase, etu bakery te. Toh, te olop thakina moikhan saman khan loa piche te direct shuru hobo. Apni khan bi sai thakibi. Spot tu bhal ase ena koi ase. Kunba manu tu jaga te punchi na ase. Toh spot tu bhal ase koi ase. Toh let's hope for the best. Ena hoina spot bhal thakisile toh apni khan bi ahina jaina sabi. Moi location khan bi di dibo video la description te. Toh video mein bante raho, nai. So guys, moikhan spot te punchi ase. Etu spot tu hoishe koile toh Doyapur side te ase. Aro spot tu bishi bhal ase. Ena etu khan bi book kurina bohibo pare. I guess etu khan kiman book kurishe? Book kurishe na nai etu? 500 na? Etu ekta hath te 500 ase. Aro moikhan tu tate book kurina buhi ase. Aro yate bi ekta ase, etu tent tu moikhan nijor ghor anise, ena hoina set up kurina ase. Toh guys, sai thakibi, moikhan piche te bhat sabji khan bi dikhabo. Toh keep on watching. Hey, moikhan french fries khan banai na kha ase de. Aro etu tu gizzard aro liver la pickle ase. And this one is cabbage, lettuce. Ena bohi ase moikhan tu. Aro yate bi ekta group ase. Etu ase french fries. Aro etu side te bi ekta resort ase. Etu side te bi resort ekta ase. Etu resort la naam tu hoishe koile Coco Resort na. Ache, tai la naam tu Ache ase de. Kiman years ase toi? One and a half. Hello. Acha, hi, Guya. Acha, say hi. Say hi. Tai la chuli tu sai na eman cute hai. Sai da. Bye bye. Bye bye. Patsa Guya. Cho. Dance, dance. Acha. One, two. One, two. One, two, three. Done, done. Bana. Okay, okay, good, good. Aru na, kun sob pa bishi pabo tai first prize de. First prize to poisa pabo de. Poisa. De, poisa pabo de. Etu bishi collect kori de. One, two, three. Collect kori pocket te bhurabi. Duita paise de. Na? De. The last de. Last de. No, no partiality. De. One, two, three. Eh, moi ekta dikhi ase de, aro kunba ja ase. Aiya, aro lui loise. De, aro de, aro de, last three pieces de. So, etu ase moikhan la food, moikhan ta bhat khabole hoi jaise. Moikhan food thuisile toh ghor para banai na anise. Etu toh moikhan la ghor wala bhat ase. Aro moikhan yate ahina bana toh, this is pork meat. Pork meat ase. Aro we have this dal. And this one is pickle. And this one is boil. Acha, acha, thik ase. Etu boil ase. And this one is, wait. This one is papar. Papar toh olop short hoise. Etu hoile moikhan olop last te kha ase etu. Chalo, thik ase. To guys, moikhan la preparation tu ase aro moikhan eta moikhan ulai ja time te apni khan ke bi dikhai dibo ek bar. To video mein bante raho, boring nina sai thaki. Aji la vlog tu hoisile bishi lamba bi nohoi, mini vlog ase hoile bi moikhan ena picnic ahi ase na apni khan ke dikhai dibo mon. To keep on watching. Aro moi moikhan kun kun ahise etu bi slightly kurina dikhai dibo. To skip nakurina sai thakibi de. Kina kha ase tahan sob manu bi? Ha? Tasty ase na nai? Etu chana he, hi koi do sob manu. Hi, moikhan bhat kha ase de koi na. Aiya, ma smart ka. What is your name? My name is Entrance. Entrance. Wow, very sweet name. What is your name? My name is Tejanina. Sorry? Tejanina. What is your name? My name is Vizona. Vizona. Okay. What is your name? My name is Prebono. Acha, acha. To taijon la naam tu hoisile, age te gari te koi dise. What is your name? My name is Nisena. What about you? Hello. My name is Sekono. Okay, very good, very good. Bhal khai de, sob manu de. Say bye bye. Okay. Moikhan etya bacha khan toh sob bhat khai loise. Ena kurina tahan ta playground te khili ase. Etya volleyball khili ase. Nisno aro Ateno. Aro here is our Sekono. Hi. You wanna say something? How was the day? Kina thakise picnic to? It was bhal. Bhal khaise, khilise bi, bhal thakise. Imane kowa. Ateno, picnic to kina thakise? Bishi bhal thakise. Aro? Aro papar bishi khaise. Papar bishi khaise na? What about you? Kiba explain koribo mon ase aji la din la? Bhal thakise. And then? Bhat mangso bishi mitha thakise. Chalo, thik ase. To guys, moikhan la view tu ena ase. Just look at the view, man. Apni khan bi ahina try kuri de, etu jaga bishi bhal ase. Doyapur te ase. Moi location mention kuribo apni khan ke.